Já, já. Ágúst þetta ég. Ég hef reynsla vikindum og ætla að segja frá þeim hér og kannski setja smá fyrirvar á þetta. Ég ætla að leiða mér að prófa einhverja splungun í að leið til að kynna hluti. Það byrtist ég. Ég vona bara að þið verðið ekki sjóvík. Kannski ég láta mig vita að lokin. En ég ætla að segja ykkur frá minni reynslu af sárustu bólgu og ristilkrabbameini og kannski leggja svolítið áherslu á í lokin lærdóminn sem ég fengi af því. Sem ég vona ég geti miðlað til ykkar svo þið geti sloppið veikindi og sloppið að læra þetta sjálf. Vesti vandi við þetta nýja systemi, ég mun nýta mjög oft á takkan. Og það gerist ekki neitt nú, að sjá. Svona. Hver er ég? Í fáum orðum þá var ég 30 ára gamall strákur. Vist, gaman að leika mér og kynnum allt sem strák. Ég er eiginmaður faðir, ég starfa sem rekstrarráðgjafi og er masters nemi. Ég hef reynslu af sárustu bólgum, ristilkrabbameini og stóma. Bara tjekk við því. Ég er með stóm í dag. Út af þessum veikindum hef ég alveg gríðalega áhuga á heilbrigði. Eins opið það getur verið. Og hef haldið fyrirlesta bæði hérlendis og erlendis líf með stóma og heilbrigði eftir veikindi. En ég ætla ekki að fjalla það í dag, ég ætla að fjalla veikindi sjálf. En svona ef ég ætla að lýsa mér í þremur setningum, nefn fjórum orðin, þá ég barnslega bjartsýnn og óttalega vitlaus. Og þegar ég segi vitlaus, þá kannski útskýra þessar myndir eða eitthvað. Þetta er ég. Ég vildi ég væri að gera það hverjum degi, en ég gera það reyndar ekki, en ég monta með allt að þessu. Sárustu bólga. Hvað er það? Ég viti vantlega aðeins hvað það er, en ég ætla bara að segja ykkur frá því hvernig það var hjá mér. Mín sárustu bólga fólst í því að ég var með sára bólgur í risli, í öllum rislinum, í meirin 5 ár. Ég hafði þess vegna óstjórnlega niðurgang, alla daga, og þurfti að laupa klósti svona 5 til 20 sinnum á dag. Ég reyndi nokkuð inn allar lyfjategundir sem hægt var að prófa. Prófað allar óhefnar leiðir sem hægt var að gera. Ég var oftast orkulítill, ég var oft sleppur og oft veikur. Og var mjög grannur. 20-25 kílón léttar en ég er í dag og ekki er ég mikill við núna. Ef við ætla að lýsa þessu bara einni setningu, hvað er að vera með sára ristir bólgur og krónsvæntalega líka? Það er eins og að vera með helling af litlum handspringjum í maðanum. Það er búið að taka pinnan úr og þú veist ekki hvernig að springa. Ímynd ykkur það. Þannig að maður veit aldrei hvernig að springa. Og maður veit aldrei hversu mikil springingu verður. Verður það einu eða tvær eða tíu, það kemur bara ljós. Og þú hefur svona 30-60 sekundi til þess að bregðast við þessu sprengja ástandi og komast í öðruð skjól. Klósti. Og þetta þýðir auðvitað Þetta þýðir auðvitað það að maður er alltaf í viðbragðsstöðu. Og maður fer að haga lífinu hverju einsta degi, hverju einsta mínútu í takt við þetta. Maður vill ekki lenda í sprengingu. Ég nota myndlíkinguna. Sem þetta var reyndar þetta mikil sprengingan. Allt í lagi. Fyrir vikið, þá var þetta svona hefðbundin dagur. Ég byrjaði daginn að hálftíma og klósistund. Ég hefði klukkutíma. Bara raun bara til að tæma, svo ég myndi svona tóra í 2-3 tíma. Og raun bara allan daginn, saman hvað var að gerast, það var það alltaf fyrst fór ég klóstið, svo fór ég að gera eitthvað. Og þessi svona setning, ég ætla bara rétt að hlipa klóstið, svo kem ég, var sögð svona 20 sinnum að dag. Ef ég ætla að út að henda ruslinu, ef ég ætla að fara í bíldur, ef ég ætla að fara eitthvað, það var það alltaf fyrst að hvíta klósett. Þetta því að ég eitthvað miklu tíma á klóstinu, ég haf með mikið að góðum bókum á klóstinu, þú voru gæðastundir, lærði mikið. Svo þegar maður sagt, fer út fyrir þennan þægindarama, það er maður alltaf meðvitað það hvar næsta klósett er. Ef fyrir kringluna, klóstið er annar að hæða þarna uppi, veit hvað er. Ég labba framhjá þeim, næsta klósett er þarna, ég tilbúin. Og svona var bara hvert einasta skref. Þannig að maður var alltaf með flótt áætlin, maður var alltaf tilbúin að bregðast við það því að þessi sprengja gat alltaf sprungið.
Ég svaf þeim megin í rúmunu þannig að það var styttra í klóstið. Ég sat lengst í bíósalnum og svo framvegis. Þannig að þetta voru mikla takmarkanir. Ég eyddi bara nokkrum tímum á dag bara við það að sitja á klóstinu. Þetta bara tók rosalega mikið tíma af manni. Og ef það var ekki aðgengi að klósetti, það fór ég bara ekki á þennan stað. Það var bara ekki í búði. Þannig að hvert þessi líf, bara einfaldir hlutir, voru orðnir mjög erfiðir og jafnilega ómögulegir. Kannski, ef ég drega þessu úr alvarleikanu, þetta var þetta misgott. Ég bara vissi aldrei hvenær það yrði gott. Það var kannski vandamál við það. En eins og sé, ég er óttalegur vitlýsingur og bjartíð. Þannig ég einhvern veginn gerði ótrúlega mikið samt. Mér einhvern veginn tókst mér að búa á Ítalíu í tvö sumur. Ég mætti vel til vinnu. Ég sinnti kennslu sem að er þetta, getur rétt ímyndið okkur hvernig maður fer að því að standa fyrir fram hóp og fólki og þurfa síðan að fara klóstið. En sérst, bara sinn dæmi þegar ég gerði þetta, þá vaknaði ég 6 um morguninn og satt á klóstinu einn alveg tíma. Bara til að geta að tekið hitt. Ég fór í ferðalegu og ég fór meira sér stund að klettaklifur á þessum tíma. En allt þetta jók hættuna á slysum sem var bara einfaldlega kúkur í buksunar. Og það gerist oft. Þannig ekki nóg með það að vera veikur og allt sem því fylgir, það var það mjög alveg sérstaklega takmarkandi fyrir lífið, bara dagstaglega. Þannig að maður reynir að finna leiðir til þess að bæta heilsuna og eins og segi, ég prófa allar hugsanleiðir og maður byrja hjá læknunum og handælum með lyfjunum og það gerist eitthvað og ég var oftast í sterum að svona gerði eitthvað og svo fara með þess. En það var ekki fyrir en ég prófaði einmitt mataræðið. Maður var alltaf að horfa það. Og ég rambaði sér þetta bók sem að ber heitið The Special Carbohydrate Diet sem felst í því að forðast flókin kolvetni með þeim útskýringum að þegar meltingar verðum viðkvæmur, það meltir hann ekki flókin kolvetni, þau verða næringu fyrir bakteríu flóruna og það myndast ójafnvægi þar. Og þegar ójafnvægi myndast, þá fer myndast slímmyndun, það fer sérst, úrgangur úr þessum neikvæða bakteríum í blóðflæðið og svo myndast keðjuverkin sem að bara verður óstjórnleg. Þetta er ein leiðin til þess að túlka þetta og vinna þess og ég kynnti mér þetta mjög vel, kefti bókum þetta, las hana, þýtti hana og bara keyrði á þetta. Og vitum menn, þetta var í fyrst kefti sýtti sem ég sá í raun alvöru laust. Aðeins meira en þetta, áður ég stekki ekki lausnina. Það breyttist allt, ég breytti mataræðinu, þá voru engin flókin kolvetni, þannig ég borðið enga mjólkuvörur, ekkert brauð, enga sykur. Allt grammyndi var soðið og voru engar unnar maturur. Ég var með lista yfir 430 matategundir og 200 þeirra voru á bannlista. Og þetta er semst bara ímyndi ykkur að það er svona 400 maturur sem þið borðið, 200 af þeim voru ekki búið. Þannig það var mjög takmarkandi. En ég var tilbúin að keyra á þetta því ég var búin að semst samfærist með þetta að geti virkað. Sem það gerði. Ég náði loksins bættri heilsu. Klósetvörnum fyrir ört fækkandi. Bráðleiki fór minnkandi, almenn stjórn, bara stjórn á meltingaveginum fór batnandi og heilsu færði almenn betra. Og eins mikið ég þurfti að leggja á mig fyrir þetta, það var ég alveg tilbúin að gera af því að þetta gaf mér von. En ég letti skríðalega, ég var komin í 65 kíló, ég var einn farin sínlega vísbendingur næringarskort. Þetta mataræði olli rosalegri einangrun, maður gæti ekkert verið að fara í matabúð, maður tók alltaf með sér nestisboks með sér og eða bara raun, alveg merkil hvað er flókið að taka þátt í samfélagi þegar maður borðar annað en aðrir. Það er ótrúlegt. Og svo bara það að finna næringu, sko, að geta nærst. Ég þurfti að borða bara 2 tíma fresti bara til að fá næringu því að meltinga, þetta fór svo hratt í gegn og það eitt var bara mjög erfitt. En kannski stærsta máli í þessu og eftir að kemur svona aðeins að lærdóminum að ég gleymdi mikilvægasta þættinum sem er sálin. Ég datt bara í það að maturinn skiptir öllu og ég bara var fókusur á það, ég á borða þetta, ég má ekki borða hitt og
gleymdi bara að hugsa um það að sálin er kannski mikilvægari en hitt. Eða það skiptir líka máli. Ég sérst var að þessum atriði, ég hætti 2 ár með hlýjum og þetta bara gerði mjög góða hluti. Mér leið betur af þessu. Þetta var ekki laust hans móður og einmitt, var einmitt í hlýji og var ekkit við sérstaklega góða heilsu þegar ég leita þessi ákvað að leita til læknis og baða að myndu skoða þetta eitthvað. Móla, heyrist inn. Blæstur hún nefna mér. Og þá fer ég sérstaklega í skoðun og þá fæ ég krabba minn. Kemur það í ljós. Það var svona hressandi eftir allir þessa baráttu. Þetta er februar 2008. Það greinist óðlegu vöxtur og einmitt myndir þess að ég sá því að ég var á fyrsta stigi og bara ótrúlegt láni ég hafi beðið að fara í skoðun á þessum tíma. Og þetta er reyndist að vera krabba minn. Ég fór í aðgerð 2 vikur setna. Það er bara farið á fullu krafti. Og þá er ristillinn fjarlægður og meira til. Ég fæ stóma sem eru þetta gríðarleg lífstilsbreyting, eitthvað sem það er virkilega venjast. Með það til ævi loka en laus við krabbamein og laus við þannig að blessa það sjúkdóm með öllu. Þannig þá gerði svolítið merkilegt. Þá tók bara við lífið. Allt í náttu bara að þetta vera til. Og það var aðeinslegt. Og ég sem sagt hef haldið fyrirlestra meira um það hvað hlutin er að vera aðeinslegir. Finnst það nú aðeins meira skemmtilegt. En ákvað fjallið þessa liðið þessi núna. En þegar ég var að gera hana fyrirlestur, þá var ég bara áttam á því að hafa gengið gegnum þessa veikindi er raun minn stærsti sigur. En yfir það skemmtilega. Ég hef sem sagt það bara viðþótti lífsins, það er til þess að læra því og gekk þannig gegnum þessu veikindi með það sjónarmiði að koma sterkar út úr því og langar svona að fara mjög hratt yfir svona helsta lærdóm sem ég myndi ljók koma til skila og ég geta verið mjög dýpra í þetta allt saman en fer hratt yfir núna. Hvað meðferð aðlavarðar þá eru læknir það að þeir kunna sitt fag en bara benda á það að þessir óhefnbundu meðferðaðalar eru gimsteinar. Það geta hjálpa mannlega rosalega mikið og það eru þeir sem ég leita til í dag ef eitthvað kemur upp á og þeir hjálpa mannlega fyrirbyggja veikindi. Og ef maður hlusta vel þá hjálpa er mann að læra á sjálfan sig. Og það er svona mitt verkefni bara í lífinu er að læra á sjálfan mig hvernig ég get náð bættu heilbrigði. Og hvað veikindi varðar og bara get ég lokuð því að barnslegu bjartsýni, það gerir alveg ótrúlega hluti að trúa því að þetta muni batna sem það gerði og það að þú sett veikur núna, það þýðir ekki að verða alltaf. Þetta er bara tímabundið vandamál og þetta er eitthvað sem gerist af ástæði, bara leifa sér að trúa því, treysta og trúa örlög að þetta sé eru þrautasteinn sem undirbýr mann fyrir eitthvað meira. Svona hugsa ég raun og hvernig degi og var alltaf að berjast við sjálfum með að segja mér, ok, hvað er ég að læra þessu? Hvað er þetta að kenna mér? Bara til að reyna að komast yfir það. Og hvað lífsgildi varðar, þá er það mín skoðan að heilbrigði er gjöf. Þetta er ekki sjálfsagt. Höldum í þetta heilbrigði sem við höfum og njótið þess. Og svo er líkaminn okkar gerðið fyrir ákveðna hluti, hann er ekki gerðið fyrir það sitja eins og við gerum núna. Við eigum að láta eftir að gera það sem hann er gerðið fyrir, að reyfa sig, að hugsa, að læra og ýmislegt fleira. Og kannski helsti lærdómur bara yfir höfuð er þetta að ég held að ef við hugsum vel um anda, sál og líkama, þá erum við bara eins og góðum málum um það að lifa góðri heilsu og lifa hamingjusömu lífi. Og spurning þessar ráðstefni er, hvað get ég gert? Það sem ég get gert, það er að stinga til fjalla, það er minn staður, það er næja næra mín anda og mína sál og mín líkama. Og kannski enda bara á þessu að hvet ykkur til að gera slíkt í sama.